a great first night. Hundreds of people came from all over Aruba, and it's a great joyful atmosphere. We're having a great time. People are happy. People are responding to the salvation, forgiveness. People are being prayed for, and we're about to give a bunch of gifts away. So it's a great night. Tomorrow it continues. Tomorrow, same time, same place, and then on Saturday as well. It's all different nights, so people can come, they can come back every night. It's an amazing time. What can they expect this upcoming days? Music, singing, dancing, celebration, preaching, forgiveness, the love of God, the joy of God, and lots of blessings. You gave a special preach today. Tell us a little bit about that. Yeah, today is Ascension Day, so it's an important Christian holiday. So I talked about how Jesus went into heaven, but that one day he's coming back again. He's coming very soon. So I asked the people, "Are you ready for Jesus to come and take you home? Are you sure that heaven is your home?" And a lot of people weren't sure, and they responded to that call to make sure, and they received the gift of salvation and eternal life. It's the most beautiful thing to see. People are crying, people touched with the love of God, lives are changing. Bayendo tremendamente bon. Bo mira, ku nos tin un kantidat di stul i e hendenan a pasa e kantidat di stul bai. Nos tin un truck mas atras ku mas stul, nos ta spera mas hende bai bini. Un tremendo mensahe, tremendo selebrashon. I esaki ta mustra ku hende sin Dios ta pèrdí. I e úniko kanal pa nos por yega na Dios bèk ta Jesucristo. E mensahe a wòrdu prediká i e hendenan bin dilanti i risibié. No solamente komo Salbador, pero tambe risibié pa e solushoná problemanan ku hopi bia nos no por solushoná pa nos mes, ni hende por solushoná pa nos. Anto nos por eksperensiá anochi. Nos ta hopi kontentu ku tur esaki. Banda di esei, e grupo aki ta rekonosé ku tin un nesesidatnan. Anto nan a trese regalonan. Ta papiando di bon di gasolin, kosnan pa di supermerkado, ta papiando di bisikleta, diferente kosnan komo gesto, komo un manera pa yuda sosiedat. Tin pobresa na Aruba. I bo sa. I esaki ta nos manera di duna, ja? Dus esei tambe tin. Pero e regalo di mas grandi, ta Cristo Jesus den bo kurason. Anto anochi klaramente tabata e kaso. Nos por mira hendenan bin dilanti kibrá, buskando di Dios, buskando un solushon. Anto esaki ta loke Aruba mester, esaki ta loke mundu mester. Anto, nos ta sumamente kontentu. Esaki ta meramente e promé anochi. Tin mañan ainda, 6 or di atardi kaba, e portanan ta habrí i dia 15 ta djasabra. Mi tin ku bisa un tremendo eksperensia. Mi ta kere ku Dios ta hasiendo algo grandi riba Aruba. Esaki ta tempu di Dios, mi ta kere. I ta tempu pa buska Dios. Mi ta kere Aruba ta tempu pa buska Dios. Pa nos por un kambio real di Aruba i den nos bida personal. Mes ta sinti ku tin falta di un bashí na Aruba pa lokual ta esaki? Sigur ku si. Bo por wak loke ta susediendo e hubentut, kon kos ta bayendo, kada bes e kriminalidat ta oumentá, bo por wak tambe e depreshon ku tur e kos ku ta pasando na Aruba, famianan kibrá, divorsio, tur e kos ta un bashí. Mi ta kere ku Aruba, ami a nase na 71, mi ta kòrda mi a lanta na skol ku bo ta hasi orashon, ku bo sa, ku bo ta sinta na tur e kos a bai, mi ta kere ku añanan tur kos a kambia i a bai atras. Mi ta kere ku nos mester trese e kos bèk union familiar i kuminsá buska Dios en general, esei mi ta kere. Bo tin un eksperensia tambe ku bo a reflehá den bo bida i pa buska Dios? Oh, well, ami ta sali di un adikshon di 30 aña, un bida di adikshon di 30 aña. Awor ku mi ta hasi, bo bisa, 2 aña liber di adikshon, alkohòl, tur kos. Komo ta danki na Cristo, danki ku m'a tuma un desishon. Osea, un desishon. Pa hopi aña m'a lucha, m'a pèrdè hopi kos. Famianan a sufri, mi yunan a sufri, m'a pèrdè trabou, m'a divorsiá, etc, etc. Pero Te dia ku mi a tuma un desishon, mi a disidí pa buska Kristu, Kristu m'a entregá mi bida, anto m'a nase di nobo. Ora mi a tuma, mi a kuminsá kana kuné, anto awor ke ya mi ta basi dos aña liber di adikshon, danki na Dios. Un evento aki ta un evento hopi special pa mi, mirando cu despues cu mi a caba di regresa for di vacacion na Hulanda, mi a sinti cu mi tin cu atende esaki. E tin par di anochi preparativo caba desde djadomingo siman pasa cual a haci cu e gana pa atende e actividad aki a crece aun mas y laga mi bisa bo Marco, hopi dushi. Pakico bo ta haya cu tin un falta na Aruba? Pa locual ta e mensahe di Señor, tin un bashi den curason di nos rubianonan ultimamente cu por a mira cu tin un necesidad pa eventonan aki. E ta algo mi ta kere cu ta gewoon humano caminda cu semper un persona ta keda busca algo y e buraco aki of e bashi aki ta locual cu Dios por yena pa bo. Una bes cu bo ser conoci cu Cristo y cu bo haya un encuentro cu e persona aki lo bo sa di sinti locual cu berdaderamente cu bo locual bo ta ta falta. Anto esaki ta haci. Ku no solamente kinan na Aruba òf ami komo persona òf esnan ku ta atendé, nos tur hopi biaha nos ta anhelá pa tin un bon enkuentro ku Dios i hopi biaha nos no sa kon. E último añanan bo ta wak tambe ku hopi biaha mayornan moderno no ta atendé iglesia i nan ta kere ku e ta laf, ku no tin nada pa buska, pero iglesia tambe ta un kaminda ku bo por haña no solamente pas, haña un bon palabra, pero bo ta haña tambe kantikanan moderno. Anto esaki ta hasi ku e konekshon hopi biaha ta bira mas fásil. Hóbennan ta kla pa risibí e mensahe di Hesus i Kristu? Tur hende ta kla pa risibí e mensahe di Kristu. E ta algu ku ta liber pa tur hende i bo ta bo eskogensia. I naturalmente ta hopi importante pa abo komo persona sa ku e ta importante pa tin un bon relashon ku bo Dios. Dios no ta un Dios sintá ariba ku ta sintá riba un stul kla pa sotá bo, kla pa zundra bo, kla pa grita bo. No. Ku bo fayonan kon. Ku e ta, kon grandi ku e por ta, kon difísil ku e por mustra, bin serka Dios, aserk'é. E ta liber. E ta bisa bo tambe den su Palabra hopi biaha, tur esun ku ta bati i ku ta deseá bati na e porta, habié. E ora lo e drenta. E ta un Dios, Hesus ta un gentleman, ku e no ta djis yega forsa su mes. Abo mester dun'é permiso pa e drenta bo kurason.